Ah, when po, nag-file kami iti Certificate of Candidacy ito tayo under the Nationalista Party akas mayor. Tintay nagpilaan ken kastamet dati grupo tayo ket madamada nga rodang pilpila ni Vice Mayor Attorney Chua akas agpaylayon akas Vice Mayor ken digiti kakadwami met nga agpaylayon met nga konsehal ti syudad ti Batac ken adama digitay damo na iti agpaydasi akas konsehal.